Leternel, la pou nou ador twa, me nou le loue twa, ador twa dan sa dimansion sirnatirel la, Segner. Pena personn ki kouma twa, pena personn konparab a twa, pena personn ki merite ki nou lev li lao pou dekouvrir twa, Segner. Oh, mersi Zezi, mersi Zezi, mersi Segner mon Die. Oh Papa, to tous nou se matin dan lalouanz. Ki to lame tous nou, ki to lame tous nou dan nou profonder se matin. La, tou seki malad, nou kapav resevwar lagerizon. Seki bizin delivrans, ki to donn ladelivrans se matin, Segner. Seki bizin restorasion, ki to donn restorasion se matin, Segner mon Die. Parski nou pa pe servi enn Die ki mor, me nou pe servi enn Die ki toupwisan, enn Die ki bel e bien vivan, Segner. Resevwar lalouanz, resevwar ladorasion se matin, Segner Per, atraver de nou labous, atraver de nou labous, nou le rant dan sa profonder la, nou le donn twa sa louanz ki tous to leker la, nou le ador twa dan sa dimansion ki tous to leker la, vremem, Segner. Mersi vreman se matin. Mersi vremem, Zezi. Mersi, Zezi. Alelouya. Tap lame, loue Bondie. Tap lame, loue Bondie. Tap lame, loue Bondie. Tap lame, loue Bondie. Tap lame, tap lame, loue Bondie. Tap lame, loue Bondie. la zis pou Zezi Kris ce matin. Nou pa le mansionn enn lot nom, nou le mansionn ke le nom de Jésus. Amen. Parski kan nou mansionn so nom, tou kiksoz, hein, tou kiksoz bizin pliye. Kan nou mansionn le nom de Jésus, tou zenou bizin kabose. Wi, kan nou mansionn le nom de Jésus, mem Labib deklar, kan nou mansionn le nom de Leternel, mem le bis, zot met ba. Bann montagn tranble. Nou trouve dan le psom, nou trouv loter de psom, li explik nou pou montre nou la grandeur de Dieu. E nou kapav dir enn gran bonzour a tou nou bann frer, nou bann ser prezan, e osi tou seki pe get nou an direk. E nou glorifie le Seigneur de seki Moris inn kapav et libere, lil Moris inn libere, e kouma nou kone, apartir lasemenn prosenn, tou bann legliz de Moris zot pe fini met an plas. E koumsa, lerla, nou bann ser, nou bann frer de Moris, zot pou bizin lor nou senn TV, YouTube, pou zot kapav gagn tou nou bann mesaz e nou bann kantik. E ce matin, peuple de Dieu, un grand bonjour dans le nom du Seigneur Jésus. Dans le nom du Seigneur Jésus ce matin. Alléluia, alléluia, alléluia. Gloire au Seigneur. Merci Jésus. Alléluia. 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 Merci Seigneur. Alléluia. Touye mera. Alléluia. J'aime le louer. J'aime le louer. Alléluia. Oh, alléluia. J'aime le louer. J'aime le louer. J'aime le louer et exalter son saint nom. J'aime le louer. J'aime le louer. J'aime le louer et exalter son saint nom. Chantons. Alléluia. Chantons. Alléluia. Chantons. Alléluia. Jésus-Christ est Seigneur. Nous l'exaltons très haut. J'aime l'adorer. J'aime l'adorer. J'aime l'adorer et exalter son saint nom. J'aime l'adorer. J'aime l'adorer. J'aime l'adorer et exalter son saint nom. Chantons. Alléluia. Chantons. Alléluia. Chantons. Alléluia. Jésus-Christ est Seigneur. Nous l'exaltons très haut. J'aime pour lui chanter. J'aime pour lui chanter. J'aime pour lui chanter et exalter son saint nom. J'aime pour lui chanter. J'aime pour lui chanter. J'aime pour lui chanter et exalter son saint nom. Chantons. Alléluia. Chantons. Alléluia. Chantons. Alléluia. Jésus-Christ est Seigneur. Nous l'exaltons très haut. J'aime pour lui danser. J'aime pour lui danser. J'aime pour lui danser et exalter son saint nom. J'aime pour lui danser. J'aime pour lui danser. J'aime pour lui danser et exalter son saint nom. Chantons. Alléluia. Chantons. Alléluia. Chantons. Alléluia. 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 Gloire au Seigneur. Alléluia. Nou kontigne loue, ador nou Bondie. Toi le Dieu ki pli eleve. Alléluia. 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 Lesegner pou seki li ete. Aplodi Zezi pou seki li ete. Pa aplodi li akoz ou trouv lezot pe aplodi, me aplodi li pou seki li ete. So lamour pou ou li gran. So lamour li glorie anver ou, anver mwa. Alelouya. Alelouya. Gloire au Seigneur. Voilà, voilà zordi nou kapav. Alelouya. Voilà zordi nou kapav, nou pou aret la pou enn premie stad, parski taler, res enn tipe ankor, ekout laparol de Die, e nou ena bann zanfan osi pou emervey nou taler. Mersi pou lakoral ki vreman, vreman, de pli an pli pe sante mem kouma enn bann anz. Zot pe itiliz sa lavwa ki Bondie donn zot la, dan le bon sans. Parski ena dimoun mal itiliz so lavwa. E Die beni zot ankor, lakoral, bann mizisien ki vreman zwe kom bann seribin. Trouve, samem travay bann seribin fer, zot zwe e zot ador Lesegner. Hein, nou pa zwe pou montre ki nou tro konn zwe. Deza, nou pena gran linstriman, ou trouve, nou pena boukou bann linstriman. Me seki konte avek seki nou ena la, nou pe servi nou Bondie de tou nou leker. Wi, si li trouv bon pou donn nou bann gro linstriman, kouma ayer, li pou donn nou. Me nou, nou pe servi le moyen du bord, me mo krwar de tou mo leker, Die kontan kan nou ador li. Alelouya. Nou aplodi li ankor, nou. Alelouya. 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 Voilà, zis avan ki nou pou ekout laparol de Die, kouma mo pe dir zot, apre laparol de Die, nou pou ena bann zanfan ki pou emervey nou. Hein, nou kontan. Dan legliz kot nou donn lafasilite a tou bann nivo, bann dimoun, pou zot evolie dan Lesegner. Nou pena restriksion imin, bann restriksion dezom. Tou dimoun dan lekor de Kris bizin evolie. Tou dimoun dan lekor de Kris bizin grandi dan lakonesans de son Die. Tou dimoun dan lekor de Kris bizin kapav temwagn seki Zezi a fer pou eux. E azordi, espesialman a mo mama ki a Moris an se moman, ki pe get mwa, e mo fer ou enn koukou e mo telman kontan ou. Si pa ti ena sa zafer konfinnman la, mo ti pou fini ariv kot ou pou vinn get ou. Me pa per, inn anlev konfinnman Moris. Biento mo pe desir ler, mo pe vini. Hein? Die beni mo mama ki 92 an, ki Die beni li ankor. Alelouya. E zordi, si lemond inn trouv bon pou donn sa zour la, enn zour ki dir, sirtou enn zour de Pantkot, wi, me enn zour ki dir lafet de mer. Me ki sakenn de nou, tou seki osi lwin ki zot pe tann mwa, ki nou tir lipokrizi dan nou leker vizavi nou mama. Nou pa fer sanblan devan tou dimoun, zordi nou al donn gro gro kado, me nou leker pouri anver mama la, ouswa nou pe minn li lot kote. Nou trouve, enn mama se enn kado kanmem, se lanvlop dan ki ou'nn proteze pou vinn isi lor sa later la. Si sak zanfan resi konpran sa, zot pa pou malelve avek zot mama. Nou trouve? Eski mo kler dan seki mo pe dir? Nou trouve? Alor, li enn lokazion pou nou, kouma sa apel, pou nou onor nou paran, onor nou mama. Me pa bliye osi papa, hein, parski si pa ti papa la, ou pa ti pou la. Hein? Trouve, lemond fer touzour anba lao, me kanmem li fer anba lao, me nou pou kontigne, nou, nou pou fer li drwat. Hein, nou pou onor osi nou papa. Nou trouve la, parski si pa ti ena sa de dimoun la, nou pa ti pou la. Nou trouve la? Alor, ki sak zanfan, zordi, ariv reflesi. E zot kone toultan, pa toultan ki enn mama li pou kapav pler tou seki nou bann ti kapris. Hein? Me kanmem nou bizin konpran ki li fer sa pou nou dibien. Li fer sa pou nou dibien. Bann restriksion ki mo'nn gagne, mo'nn grandi boukou avek mo bann gran ser, gran frer, trouve, me kanmem, letan mo'nn regagn, kouma sa apel, mo'nn regagn sa mama la, kouma dir sa? Kan mo'nn regagn li, mo pa inn oule perdi li ziska zordi. Lafeksion. Kan mo'nn regagn sa lafeksion, mersi mo ser. Kan mo'nn regagn sa lafeksion mo mama la, mo'nn gard li, mo pa le perdi li. E tan ki so lizie pa ferme, mo pou touzour onor li. Honorer, c'est dans le cœur, avec le cœur, pas dans la tête. Pa akoz lemond pe fer fet demin, tou kretien galoup ladan, me zot leker malprop anver zot mama. Si mama la pankor konverti, pankor donn so leker o Segner, ou devwar priye pou li. Ou pa al fer presion lor li, me ou devwar priye pou li. Se seki mo'nn fer vizavi mo mama. Me zordi, konbien banane li pe mars avek Lesegner? 92 an li ena, li ankor kontan so Zezi. Amen. Ou trouve la? Amen. Donk alor, pa presion ki pou sanz ou mama, okontrer. Si vreman ou anvi trouv ou mama sove, bann ki gagn zot mama pankor konverti, si ou anvi trouv ou mama sove, gat li tanzantan, donn li enn ti kado. Li ankoler, li pa pran, li dir akoz ou dan mision, ou kit li lor enn ti bife par la, ou ale. Lesegner pou travay, pou fer travay la, e li pou konverti, li pou donn Zezi so leker to ou tar. Se Zezi ki Segner, se Zezi, mo pe dir zot sa par experyans dan mo kote pou mwa. Donk alor, taler bann zanfan pou emervey nou, e la nou ariv enn moman osi espesial, parey kouma lalouanz, anfin, dan enn reynion tou espesial, la nou pou ekout laparol de Die. Mo santi mwa onore, onore se matin, pou ena avek mwa le frer Lionel, ki pou aport nou laparol de Die. Alelouya. Gloire au Seigneur. Le frer, li travay an etrwat kolaborasion avek le paster Rex a Grande Montagne. Alelouya. Dieu bénit toi, mon frère. Bonzour zot tou. Mo kone sa fer enn bon letan zot pa trouv mwa isi. Pa vre? E kone ki, mem si inn arive mo pa inn tro la avek zot, kone ki Lesegner li la avek zot. Amen. Sa Bondie la konn nou personelman. Li konn mem sa semin kot to reste la, lari kot to reste la, kouma apele. Amen. Amen. Li inn swazir nou. Se matin nou sante, pena pli gran nom. Hein? Pena okenn nom ki pli eleve ki so nom. Amen. Pena okenn pwisans ki li trouv dan lesiel, ki li trouv lor later, ki li trouv ninport ki lot plas, ki anba later, ki pa flesir devan sa nom la. Amen. Ena enn sel nom ki done, atraver lekel nou kapav gagn tou seki nou pe dezire. Kot nou kapav gagn solision nou problem, zis sa nom ki apel Zezi. Amen. E se matin, nou ouver nou Labib enn ti moman dan Akt sapit 10. Actes des Apôtres, chapitre 10. Nou pou trouv ankor enn fwa seki Lesegner Zezi li fer pou nou. Amen. Alelouya. E se pou sa ki li merite. Sa gran Bondie la, li merit ki nou donn li glwar sak zour. Pa zis kan nou zwenn isi. Pa zis kan nou zwenn ant bann frer ek ser. Me sak moman de nou lavi, nou donn li glwar. Nou loue li. Amen. Nou tou nou zwenn? Akt sapit 10, verse premie mem. Li pou dir, il y avait à Césarée un homme nommé Corneille, centenier dans la cohorte dite italienne. Cet homme était pieux et craignait Dieu avec toute sa maison. Il faisait beaucoup d'aumônes au peuple et priait Dieu continuellement. Vers la 9e heure du jour, il vit clairement dans une vision de Dieu qui entra, dans une vision, un ange de Dieu qui entra chez lui et qui lui dit, Corneille. Les regards fixés sur lui et saisi d'effroi, il répondit, Qu'est-ce, Seigneur ? Et l'ange lui dit, Tes prières et tes aumônes sont montées devant Dieu, et il s'en est souvenu. Envoie maintenant des hommes à Joppé et fais venir Simon, surnommé Pierre. Il est logé chez un certain Simon, corroyeur, dont la maison est près de la mer. » Dès que l'ange qui lui avait parlé fut parti, Corneille appela deux de ses serviteurs et un soldat pieux, dont ceux qui étaient attachés à sa personne, et après leur avoir tout raconté, il les envoya à Joppé. Amen. Amen. E kan nou pou kontign lir li, parski li tro long, nou kapav lir li lakaz, li pou montre nou ki bann la inn ale, Pier ti pe priye, Pier inn gagn enn vizion, Lesegner koz avek Pier. Dir li, ena bann dimoun pe rod twa anba, al avek sa bann dimoun la. Amen. E nou koumans apartir, nou kontign apartir verse 31. Nou zwenn? Li dir, Corneille, ta prière a été exaucée. Corneille pe rakont Pier ki finn pase, parski Pier ti poz kestion, me kifer zot inn fer mwa vini? Li dir, savedir anz la ti pe koze, li dir li, Corneille, ta prière a été exaucée et Dieu s'est souvenu de tes aumônes. Envoie donc à Joppé et fais venir Simon, surnommé Pierre. Il est logé dans la maison de Simon, corroyeur, près de la mer. Aussitôt j'ai envoyé vers toi, et tu as bien fait de venir. Maintenant donc, nous sommes tous devant Dieu pour entendre ce que le Seigneur t'a ordonné de nous dire. Amen. Nou trouv, kan nou pou kontign lir li, apartir sa moman la, Pier pou koz enn kikenn. Pier pou koz Zezi Kris. Li pou koumans explike, li dir, vous savez comment Dieu a oint du Saint-Esprit et de force Jésus-Christ de Nazareth, ki ti al de lieu en lieu, ti pe fer bann mirak, ti pe tir bann dimoun anba lanpir didiab. E kan Pier pe kontign koze, lafami, parski ti ena Corneille, so fami, so bann kamarad ki ti reste pre avek li, tou so fami ti la. E sa bann kikenn la resevwar Lesintespri. Amen. Se matin, seki mo anvi partaz avek zot, seki Die, nou bizin konpran premierman ki Corneille, li pa enn Zwif, li enn Romin. Me malgre sela, li ti pe priye le vrai Dieu. Amen. Li ti pe priye le vrai Dieu. Aster la, li pe priye le vrai Dieu e li pe ed bann pov avek so dibien. Li ti ena mwayin, parski li dir sete enn sef. E pou li kapav pran de serviter, pran enn solda, fer ale, vedir ki li ena mwayin. Hein? Li enn kikenn ki respekte, rekoni bien pou landrwa kot li ti ete. Me li ti pe priye le vrai Dieu, e Die ti pe fer kiksoz pou sa zom la. Me inn ariv enn pwin kot Die finn trouv so lame amare, li pa pou kapav fer plis ki sa pou Corneille. Ki li pou fer? Li anvway enn anz al get Corneille. Li dir, Corneille, to lapriyer ek to omonn, sa bann ed ki to aporte a bann pov la, Die finn trouv sa, Die pe rapel de sa bann kiksoz la, seki to pe fer la. Aster pou Die kapav fer bien plis, li dir li, anvway kikenn al sers Pier laba. Parski kan Pier pou vini, to pou bizin kapav aksepte Zezi Kris. Amen. Kan, hein, Die trouve ki li pa kapav fer plis ki sa pou Corneille, andeor Zezi Kris, li pa pou reysi. Pou li kapav fer plis ki sa dan lavi Corneille, li bizin fer Corneille aksepte Zezi Kris. Amen. Defwa, ena bann kikenn, zot kapav priye, zot pa ankor tann koz Zezi, zot dan zot soufrans. Die trouv to soufrans. Die trouve par kwa to pe pase. Me larepons a to lapriyer, li pou anvway Zezi. Li pou anvway kikenn pou donn twa Zezi. Parski Die pa pou fer enn alians ek enn kikenn andeor Zezi Kris. Zezi Kris se sel pon ant Die ek nou. Labib mem dir nou ki, ankor dan Timote, li dir ki ena enn sel mediater ant Bondie ek bann zom, ant nou, se Zezi Kris. Amen. Li pa pou kapav fer plis ki sa. Gete, mem enn kikenn ki li ate, li pa krwar dan Bondie, me si inkonsiaman li pe fer lavolonte de Die, si li pe respekte bann lalwa spiritiel ki ena, li pou et beni. Amen. Ki inkonsiaman, li pa kone, mem li ay Bondie, li zour Bondie la tou. Me si li pe fer li inkonsiaman, li pe obeir a Die, Die pou rekonpans li. Lerla, ena bann dimoun apel sa karma. Savedir kan to fer, kan to azir bien, to gagn repons ki bien. Malerezman, defwa, ena bann kretien mem, mwa, ti tann koz, koumsi, savedir, pe koz karma. Parski dimoun la, inkonsiaman, li pe respekte lalwa de Die, definitivman, Die pou rekonpans li. Parski Korney se ti enn kikenn ki pa ti ena lalians avek, pena okenn lalians avek Die. Li ni Zwif. Ale, omwin, si nou ti dir petet li ti enn Zwif, ti kapav dir, be, li desandan Abraham, be, li ena enn alians kanmem. Me non. Kwaki li pa alianse avek Segner la, Die ti pe souvenir li de set om. E la, Die pou avoy enn anz pou fer koz ek li, pou dir, "Al sers Pier laba." Kan Pier vini, Pier donn li Zezi. Die pou kapav fer plis ki sa dan lavi Korney, selman atraver Zezi Kris. Amen. Pena lot mwayin. Kar andeor Zezi Kris, pena lagerizon total. Amen. Andeor Zezi Kris, pena ladelivrans total. Amen. Wi. Parski Labib, Zezi dir, si le Fils afranchi nou, vremem nou lib. Wi. Me andeor Zezi, manti. Amen. Amen. Kwaki bann Romin ti ena zot bann bondie, me li, li ti pe priy le vrai Dieu. Die anvway so anz. Amen. Amen. E se sel, gete, sakenn de nou ki la, Die trouv nou soufrans. Hein? Li trouv nou soufrans kan li anvway kikenn vinn devan nou laport, li donn nou Zezi Kris. Wi. Amen. Amen. Sa montre nou ki, sa pa nou ki inn al rod Die, li ki vinn rod nou. Si Die pa ti vinn ver nou, kouma nou ti pou kone li existe nou? Wi, wi. Hein? Wi. Nou konn zis seki nou trouve devan nou lizie la. Me li vinn ver nou. Parey, Korney pa finn kontant li avek zis li trouv enn anz rant dan so lakaz. Amen. Li kontant li trouv enn anz rant dan so lakaz, li tou. Non. Linstriksion gagne, dir al sers sa om la laba kan pou vini. Kan bann la inn aksepte parol ki Pier pe dir zot, zot inn resevwar Lespri de Die. Amen. Li neseser ki nou ena Lespri de Die. Parski Labib dir nou, selwi ki pena Lespri de Die, li pa Lespri de Kris, li pa pou Kris. Wi. Amen. Wi. Korney inn bizin aksepte Zezi Kris pou Die kapav fer plis ki sa. Die pe anvi fer enn alians ek Korney pou ki li kapav al pli lwin. Amen. Parski si arive ena enn demon dan lakaz Korney, andeor Zezi pa kapav met sa deor. Ah wi. Wi. Pa pou kapav met sa deor. Si ti ena enn kikenn dan so fami posede, pena enn kikenn ti pou kapav met sa deor. Wi. Apar Zezi Kris. Wi. Fodre ena enn alians ant Zezi Kris avek Korney pou kapav fer, pou ki Die kapav devers so totalite de so benediksion. Amen. Aleluya. Gete, Bondie, li Bondie pou tou dimoun. Me Die ti pe anvi fer Korney vinn so zanfan. Ah wi. Kan li vinn so zanfan, enn zanfan li eritie. Wi. Kan li eritie, li gagn tou seki ena dan lakaz. Wi. Zot, zot rann zot kont ki tou seki Die finn kree la, vizib ou invizib, se nou leritaz. Ah wi. Wi. Sa gran lesiel, hein, ki Labib koze, bann gran, gran kiksoz ki ena laba la, se nou leritaz. Alelouya. Hein? Me andeor Zezi, nou pa benefisie sa. Die dezir fer enn alians ek nou. Wi. Malerezman, seki inn arive, defwa nou, nou pena konpran ki sa, kan alians ek Segner la, se kwa? Pou boukou, petet, an zeneral, se sa zour li, be, li al batize, be, li batize, li fer lalians ek Segner la. Me, kan ena enn lalians ant de pei, sa de kikenn la, savedir mo fer enn alians avek enn lot kikenn, sa lot la, li ena kiksoz ki kot mwa li pe anvi gagne. Wi, wi. E ena kiksoz ki mo osi kot li, ki mo anvi gagne. Ah wi, amen. Definitivman. Wi. Zot konpran la? Gete, kan nou va dir lalians, maryaz, pa nou zafer, hein? Me get sa. Kan de kikenn inn marye, zom la, li ena enn responsabilite e enn devwar ki li bizin fer vizavi fam la. Wi. De mem fam la, li ena enn bann responsabilite, ena enn bann devwar ki ena vizavi zom la. Wi, wi. Malerezman, zordi, seki inn arive, ki kouma nou trouv sa zafer la ete, zom la, li oule ki to bizin fer, mo le zis seki ena to, pena ek to gagn ek mwa. Ou lekontrer, fam la osi, mo le kot to laba la, me selman, ek mwa to pa pou gagn nanye. Fer seki mo le, fer seki mo le. Non. Gete, nou pran lexanp, lot zour la, la, kan ti ena, kan bann problem COVID-19 la, Moris pena medikaman, li demann Lafrans, be, li kamarad Lafrans. Li dir, "E, pa gagn inpe medikaman kot twa?" "Wi, ena." "Hein, pran." So alie. Wi. Wi. Ester, Lafrans pa dir twa, "Moris, be, pena inpe mask kot twa?" Moris reponn, "Be, ena." "Ah, be, pran." Wi, wi. Wi. Zot konpran la? Wi. Ena kiksoz ki Die pe rode de nou. Wi. Defwa, seki inn arive, nou imazinn ke, we, be, nou fer enn alians ek Segner la, be, zafer la mars, desann, zis enn kote la. Vinn, zis desann. Li vinn lor nou toultan. Die, anvoye Segner, anvoye Segner. Me kan ariv lor nou tour, defwa nou kwinse. Amen. Wi. Die anvi fer plis pou nou. Me fodre ki nou alianse e nou respekte lalians ki ena ant nou ek li. Amen, amen, amen. Lalians la bizin minteni. Wi, se vre, se vre. Enn fwa, mo rapel enn paster ti fer enn maryaz, be avan ti fer maryaz, ti fer repetision pou maryaz. Li dir sa de kikenn pe marye la. E imazinn zot, sa zour ki, sa, lavey ki sa de kikenn la pou marye, sa tifi la telefonn sa garson la. Ape dir, "We, si sa pou koumsa, sipa ki zafer, abe, okenn maryaz pa pou ena demin." Sa frer la telefonn mwa, rakont mwa. Mo rapel, ti ena frer Adamo ti avek mwa tou. Li kapav bliye, nou ti dan zardin zanfan. Ti ena ankor de zot frer ankor. Nou azenou dan zardin zanfan la, nou priye pou zafer la. Pou mwa, seki ti pe agas mwa, se mo pa kapav, tou sa tan la, mo fatige. Hein? Fini travay, al fer repetision, apre la, pa pou ena maryaz. Wi. Hein? Mo dir, non. Wi. Bizin marye. Wi. E sa paster la, sa zour la, li dir, zot, maryaz la, se pa zis nuit de noces, hein? Maryaz, se seki vini apre sa, lantretien de sa lalians la. Wi, wi. Amen. Wi, se vre. Seki arive defwa, nou alianse ek Segner la, wi, me defwa pou antretenir lalians ki ena ek li la, nou, sa, nou fail. Nou fail lor la. Wi, se vre. Hein? Kan ariv moman, mo mem mwa, enn fwa mo ti pe koz sa avek mo fami, Hein? Die dir mwa fer kit zafer. Mo pa pran serye. Apre, Segner, fer mwa gagn sa, fer mwa gagn sa, fer mwa gagn sa. Me fodre mwa osi mo respekte. Parski Die, Zezi, li plennman angaze dan lalians la. Wi, wi. Hein? E ki zoli, nou ena plis a gagne ek li ki li, li gagne ek nou. Wi, se vre, se vre. Hein? Nou ena bien plis a gagne. Enn alians. Die pe anvi fer lalians avek Korney, parski si pena sa lalians la, Korney, premierman, Lesintespri pa pou kapav vinn dan lavi so fami, wi, se vre, ni lor limem. Wi. Parski Lesintespri pou vinn ke par Zezi. Amen, amen. Die pa pou fer alians ek kikenn andeor. Wi. Si mo pa konn Zezi, mo priye, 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 Segner, to pa trouve mo pe soufer, tir mwa ladan, Segner. Be, ki li pou fer? Li pou anvway kikenn pou koz Zezi Kris ek mwa. Me si mo pa resi aval Zezi, perdi letan. Ah wi, amen. Si mo pa resi aval Zezi, perdi letan. Wi, se vre. Mo konn kikenn enn fwa ti vini dir mwa priye pou li. Priye pou li. Me mo kone li pa dakor ki Zezi Kris inn resisite. Me to pou bizin aval sa la. Parski kan nou lir ki Pier koz ek Korney, li koz sa lamor ek rezireksion Zezi la. Amen. Si to krwar ladan, to gagn seki to pe bizin. Amen, amen. Parski tou inn fer dan sa lamor ek sa rezireksion Zezi la. Amen. Se ladan nou delivrans trouve. Wi, se vre. Se ladan ki tou nou pese inn anleve. Wi, wi. Zot pe konpran la? Wi. Me si pa pou resi aval sa, ah, be tris. Wi. To pa pou kapav gagne. Wi. To trouv zis dan sa la, ladan mem, se sa levanzil la. Zezi Kris inn mor e linn resisite, linn aneantir lapwisans de lennmi pou to kapav viv dan laliberte. Tou deroul ladan. Wi, se vre. Se sa moman pli inportan dan lavi Zezi. Ah wi. Wi. Kan si pa kapav manz sa, pa resi manz sa, lamor ek rezireksion Zezi la, bliye, Lesintespri pa pou kapav rant dan lavi dimoun la. Wi, se vre. Amen. Ah wi, amen. Die pe anvi ki Korney alianse ek li. Si mwa, hein, mo refiz Zezi, si mo refiz Zezi, be Die pou li, so lame limite. Zot ti pou krwar ki Die lame limite. Die limite pou fer kiksoz dan lavi Korney. Amwin ki Korney krwar dan Zezi Kris. Amen. Amen. Amwin ki Korney aksepte Zezi Kris. Lerla, Die kapav azir dan tou so plenitid, kapav fer tou. Amen. Alelouya. Be non. De mem, kan nou get dan Lansien Testaman, Die finn trouv soufrans so pep an Ezip. E zot panse ki, eski zot panse ki pena personn dan Lezip pa bann priye, dir, "Segner, be to pa trouve kot, hein, Leternel, to pa trouve kouma to pep pe soufer?" Me kom repons, li bizin anvway Moiz. Ah wi. Lerla pou tir bann la. Wi, se vre. Amen. Amen. Kom repons, defwa nou pe atann petet Die pou fer li andeor Zezi, bliye. Wi. Ena dimoun pe priye, krwar andeor Zezi Kris pou gagn kiksoz? Non. Wi. Dayer, sa de kikenn la similer. Moiz ek Zezi. Ah wi. Se sel de kikenn, kan inn ena so, inn kone li pou nesans, lediab inn rod fer touy zanfan la. Wi, se vre. Wi. Inn rod fer touye. Lesegner kasiet, li kasiet sa, li pa kone lekel zanfan, kot zanfan la nesans, me li kone li nesans selman. Wi. Li kone zanfan la nesans. Me se li net, li dir, fer touy tou. Kom repons, Die anvway Moiz. Wi. Me malerezman, parmi ladan bann la pena aksepte ki larepons a zot lapriyer se Moiz. E boukou inn perdi. Wi, se vre. Inn perir. Wi, se vre. De mem, si nou refiz pou aksepte Zezi Kris, gaspiyaz. Nou pou peri. Wi. Hein? Defwa nou kapav fer enn bann, nou kapav inkonsiaman nou obeir lalwa de Die. Die fer enn de kiksoz pou nou. Lerla dimoun krwar, ah, bel mirak, bel isi, bel laba. Non. Le gran mirak la pou pase selman an Zezi Kris, pa andeor. Wi, se vre. Pa andeor. Amen. Alelouya. Parski si pa kapav al Zezi, pena Lespri de Die. E si pena Lespri de Die, bliye sali. Wi, se vre. Kar bizin et marke de Lespri de Die. Alelouya. San Lespri de Die, kouma nou pou kapav amenn nou lavi kretienn? Hein? Kouma nou pou kapav viv san Lespri de Die? Nou pou toultan tonbe. Kan bann linflians de bann lespri ki ti ena ti pe dominn nou, li pou res touzour dominn nou. Zis an Zezi Kris ki sa kase. Wi, se vre. Zordi, kan nou alianse avek Segner la, nou ki fer alians ek Segner la, nou bizin respekte kondision ena ant ladan lalians la. Amen, amen, amen. Nou bizin respekte kondision la. Wi, se vre. Hein? Ki nou bizin di Segner nou? Hein? Kouma mo ti pe dir zot taler la, nou ena bien plis a gagne avek li ki li ki gagne ek nou. Ah wi. Ki Segner la pou demann nou? Hein? Be frer, be, ki mo kapav donn Bondie la ki, hein? Ki, be, li ena tou, li mem li Die, li fer tou. Hein? Li odesi de tou. Me ki li kapav pe rode ek mwa? Zot kone ki li pe bizin ek nou? Hein? Li pa kapav desann, vinn lor later la, li. Wi. Me nou, nou isi. Wi. Gete, nou dir, nou som bann anbasader pou Kris. Labib dir, boukou kretien sit sa. Wi. Gete anbasader la, kan li pran li, poz li dan sa lot pei la laba, li reprezant, li zis sa sel dimoun la reprezant pei la net an antie. Wi. Wi. Gouvernman la net an antie, li reprezant. Sa sel dimoun ki laba la reprezant sa. Wi, se vre. Aster, si li bizin fer enn zafer dan lintere, si pe dan sa pei laba la, meton, Rodrig inn anvway kikenn Lamerik, si Rodrig pe bizin kiksoz dan Lamerik, dan Lamerik, abe se sa anbasader la ki pou negosie sa. Ah wi, se vre, se vre. Zot konpran? Wi, se vre. Se li ki pou al get lotorite pei laba la, wi, li ki pou negosie sa. Wi, se vre. E li ki pou fer so pei gagn sa. Wi. Gete, Lesegner pe bizin dimoun an lezot. Wi. Dimoun ankor. Mo ti poz, mo ti fer sa dan lapriyer, enn fwa mo poz de kestion, ti ankor bien, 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 bien zenn. Mo dir, be Segner, be to, si to fer pa bien, be zour mo konverti, be to pa ti nek pran mwa. Fini? Wi. Zot konpran? Be fer pa pran nou ale. Wi. Be pa ti pou problem, fini rezoud. Wi. Pa ti pou bizin la, defwa arive, inn tonbe, hein? Fer enn bann fot, al bles dimoun. Mwa, mo blese toulefwa. Hein? Pa ti bizin deroul tou sa la. Wi. Me ler mo al konpran, be si to ale, be, sa na pou kontigne. Be alor, ki laba la, kouma li pou konn sa li? Wi, wi. Dayer, nou trouve ki anz la vini rant dan lakour Korney. Li pa kapav dir, "Ey, krwar dan Zezi, to sove." Wi. Li pa kapav dir, "Krwar dan Zezi, to pou sove." Li ale, dir, "E to kone, mo gagn sa instriksion pou dir twa, al sers Pier. Al sers Pier laba." Kan to fini pran Pier, Pier kone ki li pou dir. Wi. Zis nou ki kapav, zis nou ki kapav donn kikenn Zezi Kris. Amen, amen. Se sa ki Segner pe rod nou. Me nou ki nou pou gagne, nou? Nou gagn lakaz, nou gagn loto, nou gagn moto, nou gagn bato. Hein? Avion. Pedalo, tou gagne. Tou sa la nou gagne ek li. Wi. Lape li done, lazwa li done. E ankor, ki interesan avek enn anbasader, li et investi de la pwisans de sa pei la. Zot konpran la? Sa prezidan la, hein? Par exanp, la nou dir Rodrig inn anvoy so zom Lamerik. Sa kikenn la, li ena lapwisans de lasanble rezional la, Wi, wi. ou fer kiksoz laba. Wi, se vre. Ou konpran la? Wi. Lesegner investi dan nou so pwisans. Wi, wi. De mem ki Lesegner defann nou lintere, nou osi nou bizin defann so lintere, parski nou apel alie. Amen. Amen. Kan defwa nou pe roule lor moto, hein, aksidan la pas zis 1 milimet ek nou. Nou rate, nou dir, ta! Segner la defann nou lintere. Bann demon la ti fini planifie pou twa. To pa kone twa, inkonsiaman, me linn defann to lintere. Wi, wi. Hein? Mo mem, mo rapel enn fwa lor Mon Liben, mo pe roule, enn masinn ti devan mwa, me mo pa trouv enn zanfan. E zot kone, kan to tape ek enn dimoun ki pe marse, si to tape avek enn lot transpor, to kapav pli fasil debat. Zot pli fasil debat si de transpor bat ansam. Me si twa to dan transpor, sa lot dimoun la ti pe marse, ki pa twa ki an tor, enn gro laliann sa, ziska to demay ladan. Wi, wi. Sa, mo kone, mo kone ki mo pe dir zot. Wi. Enn zanfan nek traverse. E sa zour la, mo pa kone kifer, mo'nn akselere sa zour la. Si mo ti pe roul enn tigit pli dousman, mo bat ek sa zanfan la. Kouma mo fini pase, garson la nek pas deryer mo moto. Pena 5 santimet, sa zanfan la pas deryer mo moto. Mo nek aret mo moto an plas. Mo sipote. Enn lot ti pe danse devan, pe danse dan milie semin, enn 4x4 pe vini. Si ti ena sa masinn la, ti pli pre ki mwa, ti sa zanfan la. Zot konpran la? Lesegner defann nou lintere. Amen. Wi. Dan boukou defwa, defwa nou pa rekonet. Wi, wi. Defwa nou pa konsian. Wi. Zot konpran la? Defwa nou pa konsian. Me li defann nou lintere. Me defwa, li ariv moman kot pou defann lintere. Gete, dan lalians la, defwa, li kapav apel twa pou dir twa, e, enn parol la, dir sa, sa pou benefik pou legliz. Regarde, enn kikenn mo ti al lir so temwagnaz. Ena rakonte, Die toultan koz ek madam la. Ti pe koz pou li, so lintere pou li. Parski gete, sa anbasader la laba li. Hein? Li pa kapav laba, gouvernman isi pe avoy larzan, fer li manze, pey loto, pey lesans, pey lakaz. Hein, pey lakaz. E zot kone enn anbasader, petet zot pa ti konn sa, enn anbasader dan pei laba kot li ete la, pa kapav pran li kontravansion. Pa ti kone sa? Enn diplomat. Li pa gagn kontravansion. Wi. Si sa kikenn la nek al koze, nek aret li, pran li enn kontravansion pou enn lakrezonn, li anvole kouma bouson sanpagn. Wi, wi. Wi. Non, serye. Wi, wi, wi. Anvole kouma bouson sanpagn. Bann la rod pli ti plas so la, me to travay laba. Me li pa kapav fer tou sa la, enn proteksion parey lor li, me kan pou dir li, e, bann la ena petrol laba, ta fer gagn, al negosie petrol, li fer lipie lour, li pa pou ale. Zot pe konpran la? Me sa kikenn la, letan Die pe koz ek li, pou li, li ape gagne. Li kontan. Li kontan. Me ariv enn zour, Segner, dan enn reynion, Lesegner dir li, dir tel parol pou legliz, parski mo ena enn zafer pou mo, sa parol la, li pou benefik pou legliz. Li fer timid, li res trankil, li pa koze. Reynion la fini koumsa, ale, enn lot kou dan reynion, enn lot kou dan reynion la, Lesegner koz parey ankor pou dir mem zafer. Li ferm so labous. Trwaziem kou parey, li ferm so labous mem. E Lesegner net ferm robine la net, ni pou li, li pa gagne. Wi. Parski si mo met enn boug laba pou defann mo lintere, wi, mo pe protez li. Hein? Ni kontravansion, li pa gagne. Wi. Si so nom net site par respe, hein? Mo pe pey so lakaz, mo pey so manze, e get sa bien, li pe gagn so lapey, dan so lapey, li pe pey lakaz li, hein? Wi, wi. Pa koumsi mo pe donn li larzan, lapey, lerla dan sa lapey la, li pey lakaz la, non. Mo pey so lakaz, mo pey tou sa la, me kan mo pou dir li al negosie kiksoz pou mwa, li pa pou, be, swa mo koup. Mo net koup tou. Li arete gagn so bann proteksion la, parski sa opsion la osi ena, hein? Wi, wi, wi. Dan le natirel, ena sa opsion la. E Lesegner inn koup tou pou madam la. Al dan lapriyer, plore, "Ah, Segner, lontan to ti koz ek mwa, aster to nepli koz ek mwa, Segner, be kifer, Segner?" Segner, be kan mo dir twa koze, kifer to pa le koze? Hein? Kan koz pou nou, nou kontan. Oh. Me kan ariv pou dir pou enn lot, nou fer retisan. Non, pou zot. Dan lalians la, ena bann kondision. Wi. Petet nou pa'nn lir papie la avan nou signe. Nou pa ti kone. Nou pa'nn kone petet. Hein? Nou nek inn trouv papie, nou dir signe. Nou trouve la, si to signe, to pou gagn sa, to pou gagn sa, to pou gagn sa. Enn fwa, enn misie ti pe dir enn zafer, e mo krwar li osi parey. Defwa nou konn nou drwa, me pa konn nou devwar. Wi. To konpran? Wi. Drwa kone. Mo ena drwa gagn sa. Mo ena drwa gagn. Mo ena drwa, mo vle. Lesegner dir nou pou abit de bel mezon. Lesegner dir ki, hein? Kouma dir, li donn mwa pouvwar pou mars lor serpan, skorpion, sur toute la puissance de l'ennemi. Li dir ki, hein, rien ne pourra me nuire. Me kan il s'agit, me ki to bout to ena a fer ladan? Par exanp, hein, fais de l'Éternel tes délices et il te donnera ce que ton cœur désire. Fais de l'Éternel tes délices, ekrir tipti, et il te donnera ce que ton cœur désire, li pli gro ki sa batiman kot nou ete la. Wi. Nou trouv li koumsa. Wi, wi, wi. Me non, ena enn kondision avan. Hein? Tou lalians ena enn kondision. Wi, wi, wi. Vre manti? Wi, se vre. Ena enn kondision. Die pe anvi amenn plis dan lavi Corneille. Die pe anvi amenn plis dan lavi Corneille. Me oblize avek Zezi Kris. Pou mem seki pe get nou an direk, petet konbien fwa to'nn kriye Bondie, "Segner, vinn sekour mwa kot mo ete." Me si Lesegner inn avoy kikenn pou koz twa Zezi Kris, e to refize, perdi letan. Wi. Perdi letan. Zezi Kris, lakle de tou. Amen. Zezi Kris, larepons a tou. Amen. Zezi Kris, se selwi ki kapav geri twa de tou to maladi, de tou to bann infirmite. Wi. Kan andeor Zezi Kris, zame ena enn demon sase. Wi, se vre. Kalme. David zwe so ti arp, fer sa ti lespri ki fatig, fatig Saül la, elwagne, samem tou. Me Die pou fer met deor la, pa'nn trouve sa, zame trouve sa. Wi, wi, wi. Dan lakiltir zwif, parski sa Labib mansione, ti ena bann exorsis. Bann la ti bizin fer bann grimas pou kapav fer sanse pou fer lespri ale. Me sa kou la, bann la pe, Zezi nek vini, nek dir deor, deor. Zezi pa fer nanye ki bann la fer. Me kisannla donn li sa pouvwar la? Zame inn ena avan. Wi. Tousel. Tou seki nou bizin, li trouv dan Zezi. Ah wi. Tou seki nou pou bizin, li pas par Zezi. Wi. Sa lalians la. Die kontan Corneille. Die kontan Corneille. Parski sa lamour ki li ena pou Corneille la, li anvi fer plis, me pa pe kapav akoz pena sa kote alianse avek li la. Wi, wi. Li oblize avoy kikenn. E imazinn zot, distans ant Corneille ek kot Pierre ti ete se 4 zour. Wi. A seval, hein, parski mo pa krwar ki enn sef Romin pena seval pou fer so bann zom mont lor la ale. E se imazinn zot si marse konbien letan. Waw. Lor seval 4 zour. A distans la, Lesegner fer al serse zis pou sa kikenn la tann Zezi Kris. Krwar dan Zezi Kris, lerla pou labenediksion de Die kapav deverse dan lavi Corneille. Wi. Wi. Laproteksion de Die kapav deverse lor lavi Corneille. Donk, pep de Die, se matin, Lesegner dezir ki nou pran inpe pli serye sa lalians ki nou fer ek li la. Li pa zis sa, nou plonz dan dilo, apre, korek. Non. Li bien plis ki sa. Li bien plis ki sa. Ena nou responsabilite. Die konn so responsabilite. Wi, wi. Li defann nou lintere. Hein? Kan li protez nou, kan enn maler ti pou abat lor nou, li protez nou. Defwa, ena kiksoz, to mem pa gagn letan priye. To pa ti kone sa zafer la ti pe menas twa. Me linn protez twa, ler to al trouve, e to get deryer, to trouve ki'nn pase. Ah, Bondie, sa ki ti pe deroule la, defwa nou pa kone. Nou pa pe kone ki pe pase. Li pe defann nou lintere, li pe protez nou. Me ena kiksoz li pou demann nou. Kouma? Defwa, sa kikenn ki anvwaye ver twa, sa dimoun, meton, dimoun priye yer swar. Hein? Li priye yer swar. Segner, mo fatige lavi, Segner. Mo nepli anvi viv. Alor, to pa trouve mo pe soufer, me to pa fer nanye pou mwa. Landime, Lesegner kapav fer twa zwenn sa kikenn la. Ki Die pe atann an retour? Pe atann ki to kapav koze sa kikenn la, to donn li Zezi, li sove. Zot konpran la? Parski mo dir zot, kan sa lespri swisid la inn anvlop dimoun la, inn anvlop li, explike, kan si to anvi explike, kan mo pe dir explike la, adir pena Zezi la, hein? Explike, montre li dan lalozik, explik li, non, me to pa kapav fer sa, me to ena zanfan, hein, me ki pou ariv to bann zanfan? Dan sa moman la, li pa trouv sa la, li. Ah wi. Li pa trouv sa. Wi. Li pa mazine, be ena zanfan, be zanfan, kouma pou arive, kouma zanfan pou viv, li pa mazinn sa. Dan sa moman, li kone ki li pe soufer, li bizin aret soufer. Sa ki li trouve. Me zis an Zezi Kris. Sa kikenn ki mo ti zwenn stasion Grande Montagne la, ziska zordi, mo pa ankor tann dir li, mo pa ankor tann so nom dan radio, letan bann la, pas akt dese. Savedir li ankor la. Wi, wi, wi. Hein? Me sa zour la, bann la pe asize, hein? Bann koleg pe koze, pe rod fer konpran, to pa kapav fer sa. So bann kouzin vini, so bann kamarad vini. Ki erezman, ler mo trouv, ler mo debout, mo get li, mo pa kone, kan mo get li, mo trouv ki li anvlope de sa zafer la. E si mo dir non, be kapav mo lespri ki pe dir at mwa. Ler li reponn mo bann koleg, li dir, wi, sa bann parol zot pe dir mwa la, li vre li, me selman sa zafer ki mo'nn met dan mo latet la la, li ankor la mem. Sa zafer la ankor la mem. Me kan li ariv, kan pou koz Zezi. Gloire à Dieu. Amen. Le nom de Jésus, li odesi de tou nom. Kouma nou sante gramatin la? Zot pena enn lespri, pena enn lafors, pena enn lenerzi, pena enn pwisans ki pa kourbe. Zezi ankor lor lamer dan bato laba. Sa posede la pe tourmante. Wi. Hein? Sa distans la, petet nou dir, be, kan ti atann ariv pre ek li. Hein? Depi Zezi dan lamer la, ankor pe vini, sa pe fatig li. Ler Zezi nek poz lipie ater, li kapav pe tourmant, nou dir, ki to vinn fer la? To vinn tourmant mwa, sa pe fatig li. Sa prezans Zezi la pe fatig li. Zot, sa Zezi la. Tou pliye devan li. Sel sime la. Wi. Sel sime pou al ver Leper. Sel sime pou ena lavre delivrans. Sel sime pou gagn lavre pe. Ah wi. Pena lot. Wi. Ena bann sanblan lape, ena bann ti lape aranze. Vre lape la zis dan Zezi. Amen, amen, amen. Vre lazwa la zis dan Zezi. Wi. Parski, gete, hein? Kouma ou kapav explike enn kikenn ki problem lor li, sa kou la, olie li glorifie so problem, li sante. Li sante ki grander Bondie la ete. Hein? Imazinn ou, si ti pran ou, met ou dan prizon, ki ou ti pou sante? Hein? Ayo la, petet, ayo lavi margoz. Get, hein? Get mo tom dan kaso, tir mwa dan kaso nwar. Wi. Hein? Wi. Me Paul pe loue Bondie. Koumsi, me, Bondie li dan lakaz kot li la. Wi, wi. E inn delivre. Gloire à Dieu. Amen. Amen. Momem, mo deza fer lexperyans la, pa kone ki pou dir, inn tase, ki pou priye la, hein? Defwa, zot, mo dir zot enn zafer, abitie zot loue Lesegner personelman. Amen, amen. Pa zis kan sipa pe zwenn dan bann reynion, lerla nou pou loue Lesegner personelman. Hein? Dan tou seki zot pe fer. Ena dimoun petet dir, be, e kisannla li pe koze lor moto? E tou, mo pase lor moto. Dir, be, kisannla li pe koze? Ki gagn met enn earphone dan zorey, li pe koze dimoun? Non, mo pe sante. Wi, wi. Loue Lesegner. Amen, amen. Parski zis kan to loue li la, kiksoz pase. Amen. Hein? Kan to pe, dan sa zour la, mo nek zis sant enn sante, pou tou seki to ete, Segner, resevwar laglwar. Enn, sa laper, sa langwas ki ti ena dan mo leker, nek disparet. Aleluya. E problem rezoud. Wi, kouma mersi. Tek lame. Wi. Zot pe konpran? Defwa, pa met dan zot latet a dir, non, la bizin priye. O Segner, tir mwa ladan, Segner, tir mwa ladan, Segner. To pe rod tir to lapo, loue li. Loue li. Olie to pou get problem la, ki groser li ete, be dir, Segner, be, ler mo pe kit twa ek sa problem la, be, ena enn gro lekar diferans. Get ki gran groser to ete, get ki grander to ete. Problem ki gro la paret tipti devan twa. Abe, mo kasiet deryer twa. Sa ve dir problem la pa pou gagn mwa. Amen. Wi. Voilà, peuple de Dieu, restez bénis. Ki Lesegner beni zot ankor. Restez attachés avec Jésus-Christ. Aleluya. Amen. Respekte zot lalians avek li. Amen. Que le Seigneur bénisse zot. Aleluya. Sa mem pou aplodisman Zezi Segner. Hein? Aleluya. Enn gran Zezi, enn gran Zezi nou servi pou zot. Aleluya. Gloire au Seigneur. Kan nou get grander Bondie devan problem, nou dir, you, you, to pa pou gagn mwa, problem. Me kan nou get grander problem, nou pe dir, Bondie, ki to kapav fer twa? Hein, problem fer twa per. To konpran? Donk alor, mazinn bien, se matin, Die inn koz avek mwa osi lor sa zafer lalians. To trouve? Sa madam la pa pou ena drwa ni lor lakaz, ni lor zanfan, sa boug la, si zot pa marye, si zot pa alianse. Me kan inn alianse, si lefo lakaz mwatie-mwatie, zanfan mwatie-mwatie, ainsi de suite. Aleluya! Gloire au Seigneur! Sa lalians la inportan. E pou ki enn lalians reisir, fodre toulede zalie respekte sa lalians inn signe la. Zot trouve? Seki mo konpran pli kler ankor dan lemesaz, se ke Die toultan li respekte so lalians. Kan li dir li beni mwa, li beni zot, li beni nou. Kan li dir li protez nou, li protez nou. Kan li dir li pou fer sa, fer sesi, sela pou nou, li fer li. Okenn kretien du monde entier pa kapav pretann ki li pa'nn trouv lame Bondie lor so lavi. Me malerezman, pou boukou, zot pe get zis zot bien personel avek li, zot pa ena lintansion pou respekte langazman ki li'nn pran, ki zot inn pran avek li. Lerla ariv enn lepok zot trouv zot sek. Trouve? E si ou al lir dan leliv Aze sapit premie, ou pou al dekouver, kretien, kretien, ou pou al dekouver ki bien souvan, se Bondie ki soufle lor nou lakaz sa bann problem la, parski nou pa pe respekte lalians ki nou'nn fer avek li. Li kler dan laparol de Die. Li tro fasil nou pran enn gro ta promes, enn gro ta verse Labib, promes. Li tro fasil, sakenn pe ansegn ou enn fason. Lot dir, koze, koze, koz promes la, koze, koze, li pou arive. Si to pa respekte lalians ki to'nn fer avek Die, to dir kanmem 10, 33 000 promes ki ena dan Labib pou twa, ni zero, zero akonpli. Sa lalians la pli inportan pou to gagn tou seki to dezir avek Lesegner. Parey kouma vreman lefrer pe dir, atraver Lesintespri, atraver nou frer, inn koze se matin. E kan nou lir sa verse ki dir, "Fais de l'Éternel tes délices et il te donnera ce que ton cœur désire." Bien souvan defwa, Nou, kan nou pe dir, le vre dir, kan nou ekrir li, nou ekrir li enn fason ilizib. Fête de l'Éternel, tes délices, enn fason ilizib. Pa mem rekonet ki nou ekrir. Me kan pou dir, il te donnera ce que ton cœur désire, nou ekrir sa dan enn karakter gra, lor enn papie A3, pa A4 la, A3, li gro, il te donnera ce que ton cœur désire. Se sa problem bann kretien. Pa parski Bondie pa anvi beni twa. Non. Si to mari inn vinn to Bondie, to Die, Bondie soufle lor mari la, pou ki twa, to ariv konpran ki li tousel e Die, li tousel merit laglwar. Li parey si to zanfan ouswa to fam, li met zot konzwin ou kamarad dan laplas de Die, Die reklam so drwa. Enn pake bann fwaye kretien kraze parski Bondie pe reklam so drwa. To'nn fer enn langazman, to'nn pran langazman avek li. Zour to ti resevwar li, ah, pena dimoun fer mwa kit Zezi. Mo la, kan mo trap lame Zezi, mo pa pou large. Me apre, to mari vinn to Die, to zanfan vinn to Die, to fam vinn to Die, enn to paster vinn to Die. Dan boukou ka koumsa, ena Lil Moris osi, hein, mo dir li parski mo enn zanfan Moris, mwa. To trouve la? Donk, ena boukou ki zot paster ki zot Die. Madam paster ki zot Die. Zanfan paster ki zot Die. Zot mari, zot fam, zot zanfan ki zot Die. Me kan Die leve, li reklam sa drwa la. Sel fason li fer sa, li nek koupe, kouma le Saint-Esprit ki dir sa atraver le frer. Li nek ferm robine. Li nek ferm robine. Parski to enn anbasader, to enn anbasadris. To apele pou reprezant to patri selest. Me kan to legois pe fer twa rod zis bann dibien ki vinn disiel, me to pa exers dan to kote to par pou twa, la ena enn danze. Akoz sa ki nou ena enn prinsip, nou pa nek trap enn dimoun al plonz anba dilo kouma boukou fer pou gagn boukou kandida. Non! Nou ansegn li, nou fer li konpran lalians la ki ete. Akoz sa, mo trouv bann kretien ki sou mo responsabilite, zot beni, zot grandi. Parski zot konn bien ki marke dan lalians la. Dan lalians la, Die pou fer so par pou li, li pou beni twa, li pou protez twa, li pou donn twa tou. Me twa, to bizin aksepte gagn maltrete avek dimoun akoz le nom de Zezi. To bizin aksepte kouma mwa, hein, dimoun la vinn kras dan mo figir, gro ta lakras, akoz mo pe mars avek Zezi. To trouve? Donk, fodre ou aksepte dan ou kote pou ou. Samem lakrwa ki Zezi inn dir nou, port nou lakrwa, kot boukou pe mal interpret sa. Trouve la? Mo port mo lakrwa parski mo soufer. Mo explik ou kouma sa, hein? Ki apel port mo lakrwa? Ler sa dimoun la pe vinn insilte mwa, pe vinn klak mwa, pe vinn kras dan mo figir. Dan mo natir imenn, mo anvi leve, mo klak li, mo boxe li de trwa kout pwin. Sa se mo natir imenn. Me mo natir spiritiel dir, tais-toi. Faites la volonté de ton Père. Trouve la? Li enn soufrans pou mo natir imenn, samem lakrwa la sa. Nou pran o serye, trouve, seki nou tande dan le mesaz de se matin. Nou pran li o serye. Trouve, erezman, Die donn mwa enn lavwa enn tipe for, hein? E zis o moman nou elektrisite nou pena, hein? Kouran inn koupe, me nou, nou pou kontigne, nou pou kontigne pa per ou, nou pou kontigne avek ou, e nou pou kontigne fer lev de Die. Amen. Avan, kan mo ti koumans fer lev de Die, pa ti ena kouran, pa ti ena elektrisite dan mo landrwa. Nou ti fer li avek lalanp petrol, avek labouzi. To trouve? E Satan krwar si nou pa gagn bafoul la, ou pa pou tann mwa. Mo kone ou pe tann mwa. Trouve la? Mo kone ou pe tann mwa. Hein, nou bann zanfan, touzour prepare, touzour. Nou bann zanfan. E zot pou sante pou nou. Apre, kontigne gete, ou pou trouve seki mo pe oule dir. Alelouya. Me la, nou pran enn san, nou tap dan nou lame. Nou pran enn san. Hein? Nou repran sa san ki laser Katrina ti fer nou sante gramatin. Tap lame, loue Bondie. Gerizon, bannla pa ti plegne, bannla ti loue Bondie. Mazinn bien, nou enn bann anbasader, nou bizin reprezant nou patri seles. Tap lame, loue Bondie. Nou gete ansam. Kanmem, mo lavwa enn tigit kanar, me nou pou sante pou laglwar Bondie. Amen. Alelouya. Tap lame, loue Bondie. Tap lame, loue Bondie. Tap lame, loue Bondie. Tap lame, loue Bondie. Tap lame. Tap lame, loue Bondie. Tap lame, loue Bondie. Tap lame, loue Bondie. Tap lame, loue Bondie. Mo tap mo lame. Mo tap mo lame, mo donn li laglwar. Mo tap mo lame, mo donn li laglwar. Mo tap mo lame, mo donn li laglwar, parski li tousel ki merit tou laglwar. Mo tap mo lame, mo donn li laglwar. Mo tap mo lame, mo donn li laglwar. Mo tap mo lame, mo donn li laglwar, parski li tousel ki merit tou laglwar. Parski li tousel ki merit tou laglwar. Parski li tousel ki merit tou laglwar. Alelouya! Alelouya! Alelouya!